Langzaamaan is 't leve óntwaak. Mien hart springk zich snel ein slaag veuroet. 't Is net 't zwart, mer ich weit zoe lang, d'r is niemes die mich noe nog wacht. En veer gaon 't viere! 't Is veur ederein dat waas alles oeit te behale. De res kump allemaol waal good. Ja, la, la, ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. De res kump allemaol waal good. Veer kómme allemaol same, zoe rake veer ós noeats mieë kwiet. Hey, wie is 't mit uch? Te lang neet gewaes, mer 't veult weer es ieërs. Ich bin hie, dat ich zoe bin. Ózze nach neet, vastelaovend neet. Viere bie-ein, de wereld in. Ich bin hie, dat ich ouch ken. 't Haet te lang geduurd tot ich weer kriebels kreeg. Mer ós hart, die stóng en die stóng. Veer kómme allemaol same, ich maak ze verkeerd hie op. Veer kómme allemaol same, mit vastelaovend en spijt. En ich prooste op 't laeve, veer vergaete noe de tied. Veer kómme allemaol same, ich maak ze verkeerd hie op. Veer kómme allemaol same, mit vastelaovend en spijt. En ich prooste op 't laeve, veer vergaete noe de tied. Veer kómme allemaol same, zoe rake veer ós noeats mieë kwiet. Zakke, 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 zakke. Veer zeen gegaeve, dit is veur 't laeve, dat mótte veer viere. Es kinder ouch liere, plezeer blieve make, meziek laote rake, veur altied zoe zeen. Dank uch waal, hey, hallo, wat? Hie mit ós vastelaovend op de straot. Die höb ich es wakker ouch kameraod. 't Is hie mit allemaol. Hey, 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 kameraod. Hie mit ós vastelaovend op de straot. Die höb ich es wakker ouch kameraod. 't Is hie mit allemaol. Vastelaovend kóm mej hale, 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 vastelaovend kóm mej hale. Kan dat mesjien? Ich wil 't late, la, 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 late. Es veer same gaon, dan zit op de ster zo late. Ich wil 't late, maak mit ós good late. Tel mie aan, laat 't neet, toet, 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 late. 22 jaor Jeugdvorsteraod Rooj. 22 jaor mit de Grieze Wieze veurop. En dat het beslote um de Grieze Wieze ein stepke trök te laote gaon. Nieje veurzitter, Pascal Klasses oet Oeldere. Dae wil d'r hard aan gaon trèkke um de jeugd bie mekaar te halde. Mer 22 jaor Jeugdvorsteraod. Pascal, kint geer hiel kort vertèlle wie dat eigelik óntstaon is? 22 jaor geleje höbbe de veer Grieze Wieze, jao, die vónje 't nudig dat de jeugd ouch vereinigd wier, net es de groeate. Dus zodoende is dit, jao, 22 jaor trök is dit zoe óntstaon. Jao, geer bent al mieë es 11 jaor betrokke bie de hiele JVR. Wie kint geer dit clubke ómsjrieve? Jao, dit is ein óntzèttend mooi clubke. We zien mekaar väöl in 't veld. Zeker bie mekaar op de recepties. Jao, 't is altied gewoen gezellig. Zeker de jónge ónderling. Jao, wat geer natuurlik zeet, de laeftiedscategorie die is natuurlik, lit ver oet mekaar. Mer wat is de juuste verbinding? Jao, wat is de juuste verbinding? 't Is gewoen de vastelaovend. Dat verbindt die jónge. Same mit ein aantal nieje inspiratiebronne gaot geer die kar trèkke. Mit wie gaot geer dat same doon? Mit Sandy van Vechel, Richelle van Zoest en Rob Vriends. En jao, veer höbbe noe ein vergadering gehad. Geer zeet noe ech waal van plan óm twee kier de köp bie mekaar te staeke in 't seizoen, hè? Of jao, eine kier veur en eine kier nao 't seizoen. Want dao hoop geer ouch mieë energie oet te putte en ideeë. Jao, en dan is alles zit dan ouch nog gewoon vers in 't geheuge. Dat is hendiger mit evaluaties. Jao, dao kinne v'r gewoon ein hoop väöl mieë van liere. Jao, noe 't jubileumfees, neergestreek bie de Zaagwetters in Meersele. Wat veur programma kan de jeug vanmiddag hie verwachte? De jeug kan vanmiddag hie loskómme. Pim en Peet zien noe aan 't zinge. Pruuf maar kump dalik nog. Jao, eigelik oet de ganse gemeinte höbbe v'r oet alle hoeke höbbe v'r probere ein artiest te boeke. Dat is dus mooi gelök. Wie zuut de toekoms d'roet van de JVR? Jao, ich gaon d'rvan oet dat 't gewoon gezellig good blief gaon mit z'n alle. En dat v'r nog, jao, nog hiel wat jaore mit z'n alle same feesjes kinne viere. Pascal, ich zou zègke, tot in de veld en väöl succes mit de kómmende jaore es bestuurders van de JVR, de Jeugdvasteraod Rooj. Dankjewel en dat geit zeker lökke. Ronnie, los! Griebelkant! Kump-ie! En ein, en twieë, en ein, twieë, drie, veer! Ich hoor die al zes in 't laeve, mer good is good, is dat geer 't wèt. Óm eine mooie daag te belaeve, zèt ós de goeie beer in bèd. Geer haet uur mei ós gegaeve, dus dan de wiesneus aan de vet. Geer zeet die mót klaor kóm te make. 't Is veurbie, veer kinne 't wèt. Noe geit alles aan de kant. Geer höb geveul die op verstand. Mer 't is de klas veur de lèste dans vastelaovend. Geer höb gehad, want dan waert alles nao de hand. Hie de groeate vriendschap van. Mer 't is de klas veur de lèste dans vastelaovend. Geer höb gehad. Alles aan de kant, geer höb geveul die op verstand. Mer 't is de klas veur de lèste dans vastelaovend. Geer höb gehad, vastelaovend. Geer höb gehad. Alle dörpe en Venray biejein die same carnaval gaon viere. Zoe mót 't oeats zien bedoch. En d'r zien volges mich drie minse die staon aan 't buffet. Die höbbe 't volges mich oeats bedoch, of neet? Höb geer dat bedoch? Jawaal. Dat is ein hartstikke good idee gewaes. En al die springnummers en snelle nummers, veer dochte, es ierbetoon aan uch dat geer dit begónne zeet, veur 't volgende leedje nog neet opdraaie, dat is ein hiel röstige. Es geer efkes lekker in de midde staot, sjoekel efkes mit. Want die höbbe dit allemaol bedoch. En daorum zien veer noe same gelökkig, mer veural gelökkig weer same. Pak elkaar effe allemaol vas, allemaol. De zonnestraol trèk in mien oug. Gister verdrónke, kóm langzaam omhoog. Zèt vol, ich kós neet nao hoes. Es ederein waas d'r, ich veulde mich te thoes. Smèk altied nao mier. Es ich vastelaovend hie vier. Wow. Danse en kratse, blief zinge, mer kratse, 't glas Zeker vandaag. Ollie en Dag, super. Same gelökkig, gelökkig weer same, zónger gehaos en gejaag. De geluk verleie, maar koester 't heie en vier de belangriekste daag, dat is vandaag. Geer kint ze dink ich waal allemaol. Oet Leune, hie is Knolbeat. Same verkleid in ós mooie pak, kinne we danse op ós mooie gemak. As ge mer bent, met of zónger verstand, in ós knolleland. Hae haet de muts op ziene kop gezèt. Prachtige vaere stónge in zien step. De prins kan weer opgaon, want weej zien d'r allemaol weer bie as eder jaor. Jullie! As we same zien, kriege we toch ein dien. As we same zien, we kinne neet laote. As we same zien, kriege we toch ein dien. Dus we zinge door de straot. Waar zien die handjes? Ich zèk altied vastelaovend, altied same door, altied vastelaovend. Springe! Eder jaor. Vastelaovend. Vastelaovend. Nie mier vastelaovend, nie mier same door, nie mier vastelaovend. Tot volgend jaor. Start d'r mer in. Da, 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 da. De tied vlieg zo snel veurbie, maar ouch dit jaor zien weej d'rbie. As Knolbeat zingt, dan praot 't. Dit weurt óngekend. Stilstaon is neet aan ós besteed, want ózze act is pas compleet. As ederein die gans normaal zit hie door de zaal, zaal, zaal. Zit iemand aan de kant, dan neem 'm dan toch bie de hand. Die zakke en springe dan. Ein, twee, drie. Hey! Hey, laot ós springe, as ge neet mier wilt zinge. Same viere weej 't laeve en we zinge. Laot ós springe, hey, laot ós springe, as ge neet mier wilt zinge. Vier 't laeve alles gaeve en we zinge. Laot ós springe, hey, laot ós springe. Same viere weej 't laeve. Dankjewel.